Hey guys, welcome to the next blueprint. And in this video, we will learn about the Newton's law of cooling. So, ang Newton's law of cooling, isa na siya sa mga applications sang differential equations. So, elementary application. So, isa na siya sa mga very basic nga application. So, anong gina-state sang Newton's law of cooling? So, ang Newton's law of cooling naga-state nga ang rate of change sang temperature sang isa ka body is proportional siya sa difference sang temperature between sa body kag sang iya nga surroundings. So isulat ko siya tanay. Okay? Newton's law of cooling. Okay, naga-state nga the rate of change of the body's temperature, okay, body's temperature is proportional to the difference between its temperature and its surroundings. Okay? So, ano ning ambot silingon niya? So, medyo intuitive naman siya actually. For example, may-ari ka object. Okay, so let's say yung object may-ari sa temperature capital T. Tapos let's say yung iyang environment. Okay, yung manibing iyang environment. So let's say yung iyang environment, may siya temperature nga let's say T sub 0. Okay? So, imagine nga ang object T mo, init siya katama. Okay? Let's say init siya katama. Tapos, okay, let's say init siya, so hot. Let's say review ng room temperature lang. Okay? Room temperature. So, anong gina-expect mo? So, we expect nga kung mas init ang aton nga object, mas dasig siya mag-transfer sang energy sa iya surroundings through heat. So, mas dasig sa mag-change sang temperature if ari shadow sa iya kainit kag ari room temperature lang. So, the more nga ga-init ang ari, the more nga gadako ang difference nila nga duwa sa temperature sang object sang iya nga surroundings, the more nga dasig mag-change iya temperature. So, same man sa same man, let's say be cold naman siya. Okay, so let's say be shadow sa iya ka cold. So, if very cold siya, kag dako ang difference nila nga sa temperature nila nga duwa, we expect nga dasig ni siya mag-change or ang temperature sa ni. So dasig sa mag-absorb sang energy sa iya nga surroundings through heat. So amo ni siya ang ginahambal sa Newton's law of cooling. So the greater the difference between T and T sub 0 or the temperature of the body kag sang iya ka surroundings, mas dasig mag-change ang temperature sang body. So in mathematical form, so the rate of change of body's temperature, that would be T, okay, dt. So capital T is the temperature and the small t will be the time, okay? So the time derivative of the temperature with respect to with respect to time, since time derivative siya. Okay, so amo ni sa ang change or rate of change sang body's temperature, d capital T dt. Is equivalent siya kuno or proportional siya sa difference between the body's temperature and its surroundings. So ang difference ng body's temperature kag sa iyang surroundings is iya nga temperature minus surroundings ng iya nga temperature. Since proportional sila, we have a constant of proportionality nga K.
So ang K nakadepende ni siya sa ano, sa kung ano nga klase objects yun kung ano ang medium of transfer sang energy. So amo ni siya aton nga differential equation. So the rate of change of body's temperature amo ni is proportional to the difference between its temperature and its surroundings nga temperature. So are amo ni siya ang sa kilid nga equation with K as the constant of proportionality. So rearranging, this is a separable differential equation. So dt over t minus t sub 0 equals k dt. Okay, so integrate to both sides. We have ln of t minus t sub 0 equals k times t plus constant. Okay, so from this, ma-erase na both sides by the natural exponent or through algebraic manipulation, we will come up with e raised to kt plus c equals t minus t sub 0. So again, lista ko di, t sub 0 is the temperature of surrounding. So ari is constant ni siya. Okay? We assume this is constant. And T is the body's temperature. Okay? T is the body's temperature and T of course is the time. Okay? So ari, variable ni siya, gabari ni siya, ari is constant. Ang temperature sang surroundings. So further simplification, we have E raised to KT. Okay, so E raised to C. So by loss of exponent. Then E raised to constant is constant. So let's say A na lang siya times E raised to K times T equals T minus T sub 0. So the final form will be T equals T sub 0 plus A times E raised to K times T. Okay, so this is the form or the solution sa atong differential equation. Okay, so sa diri nga example, the problem is may ara duwa ka unknown. So ano ang duwa ka unknown? So our two unknowns are the A, are, and the constant of proportionality nga K. So paano to na so paano to na siya makuha ang A kag K? So first, ang A makuha ta na siya through initial condition. So, ang initial condition isa mo sa ang temperature of the body at t equals 0 or the t at time equals 0 or amo ni siya ang sugod-sugod gid. And the K makuha ta ni siya sa another nga condition. Mostly makuha ta ni siya given sang after, let's say after x minutes, the temperature ng body will be, let's say, y degrees Celsius, okay? So bali duwa na siya ang ginahatag nga kondisyon. Una is ang temperature sa sugod-sugod gid sang kondisyon. So T equals 0, so pinakasugod. Then after a few minutes, so let's say may X minutes ka, so it could be 3 minutes, 5 minutes, or any number. Or ang minutes, pwede mo na sa hours, pwede mo sa seconds, depende sa situation. So after X minutes, hours, or seconds, the temperature will be Y degrees
nga Celsius or degrees Fahrenheit or kung ano ka na, degrees ang kin. So ang duwa ni ka kondisyon magamit na sa para makuha ang A kag ang K. So again, from the definition na derived na then after separable DE, then we have this. So ang goal ta is to find the A and to find the K. Then pwede na dayon ma-answer ang problem. So this is the intro of the Newton's law of cooling. So in the next video we will solve problems related sa dire. So see you.